Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Horasma dihita saluhutna kamang dohot inang. Turpuk jamita di parminggota di bagasan tikion. Imanatar surat sian buku pesalmen bidu 124 ayat sada sahatu ayat walu. Pesalmen 124 ayat sada sahatu ayat walu. Hujahahon ma dihita paihut-ihut hamuma di bagasan rohamuna songonon ma didok hatana. Ede hananakok sian si David. Aut unang Jehoba madongani hita. Sai ima didok Israel. Aut unang Jehoba madongani hita. Ujuhehe jolma mangalo hita. Sai ngolu-ngolu hita boduton na ujui. Di panobo nirimas nasi dadopak hita. Saina aupon ni akka aek do hita ujui. Saina boluson ni batangaeki do todita. Saina boluson ni akka aek na marhasakido tongon todita ujui. Pinuji ma Jehoba. Naso mangalehon hita si soroon ni akka ngingina sidai. Nunga malua toditai songon pidong na malua sian sabil ni parsabil. Nunga matos sabili jadi malua hita. Yang go pangurupio di hita di bagasan goar ni Jehoba si topa langit dohot tano odo. Imasahat ni turpukta. Kuriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Adong sada ilustrasi songono nakamang dohot inang. Mungkin rang ayata BG ilustrasion. Di sada luat terjadi ma kebanjiran. Lam nakok tibo ma aekon. Jalan masih buat dalan na masude pangisi ni hutai untuk menyelamatkan dirinya laho mengungsi ala lam tibo nakok aeki. Adong ma nalau tu loteng ni jabuna, adong ma nalau tu dolok-dolok. Jala adong ma tutu nasore lama dadikon jabune. Dia tidak rela meninggalkan rumahnya. Idong makana bertahan do ibana, nako ibana tu gijang ni seng ni jabuna. Ngalam tipo aeki, bahkan saha tu senginga saha be, tu dugul-dugul ni amat tai. Alai tetapi bana bertahan di sini. Pitoroma pangurupion ada pertolongan. Marhite helikopter dibuan matali dia patom matu amatai asa ditiop nian tali marhite tanganna asa dibuan ibana laho sian kebanjirani alai margogo do amatai dengan prinsip dengan madok dangolo au anggo rohaku anggo di rohaku debatado na mangurupiau. Alani do lau mahamunin na ibana. Sai dia lek-lek sude narong di helikopter ibana. Betama nina. Tio matali dango lau mahamu. Pangurupion holan sian debata Jehoba do nina ibana. Margogo ibana di bagasan prinsip nai. Dangolo ibana di pangurupion ni donganna. Ujung naha lam tibo maaeki mau maibana. Dia tidak bisa menyelamatkan dirinya. Alani do kamang dohot inang asa marhite ceritai nang takas mania kita manada pangurupion ni debata bahwa Allah itu selalu memakai banyak cara untuk menolong umatnya. Laho paluaho kita marhite tangan ni aka jolma marhite na aka bahkan di luar dari naso saha porsiao dohot kita godang do aka tanda halongan na pinatupan ni debata di tonga-tonga di ngolu taon.
unang laos gabe konyol ate songon amat tei. Dia adong pangurupion alay margogo ibana madok pangurupion holan sia debata iba ninna ibana. Na dibikir ro debata langsung ro manolong ibana rupani. Ujungnya langsung gabe mauk ma ibana. Ido kamang dohot inang. Molo di bagasan turpuk tahun di dok out unang Jehovah nama dongani hita. Tu dia nama hita. Kalau bukan Allah yang menolong kita, kalau bukan Allah yang di pihak kita, tu dia nama hita. Hita pe boy dori mangata kamang do dinang nama sa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu taon. Molo adong pe gogota, dohonota do ikon sadia gogo ma hita. Asa tolap hita mangadopi sude pardalanan ni ngolu taon. Asa boy hita malua sian akan adangol di tonga-tonga ni ngolu taon. Molo di bagasan hagogotai sadia tolak mai sadia gogo mai boy mangurupi hita malua sian saluhut paru kilo natabolos di tonga-tonga ni ngolu taon. Suang-songo di donang hamorau tai akamang dohot inang. Suang-songo nang akka jabata tai dohot akka pangkat tai. Nang hamalotai pe akamang dohot inang. Tuk doi laho paluaho kita sian ragam ni aka paru kilon di tonga-tonga ni ngolu taon. Sian ragam ni aka sitaonan di tonga-tonga ni ngolu taon. Dam. Alai ahado nata pangasahon. Gogo nasia debata. Pangurupion padonganion nasia debata. Ido nahinati dakon ni parpesalmen di bagasan turpuk taon. Parjolo sahali di hati dakon parpesalmenodo. Out unang Jehovah madongani hita saininna. Saima didok Israel. Ini berangkat dari pengalaman hidup. Kesaksian ningolu ni parpesalmen. Nang ningolu ni pardalanan ni bangso Israel. Out unang Jehovah madongani hita. Di hati dakon ibana do. Alanau dipakilalahod do songo dia ma. Debata mangurupi nasida paluahon sian tano misir. Songo debata mangurupi. Dohot madongan-dongani uju di parhorsian nasida saleleng 40 tahun. Nggak dipalua nasida. Diurupi debatado nasida. Dakolanido pena. Uju madabu nasidat ke pembuangan Babel. Ditiki masa Nebukadnezar saliling 70 tahun. Alai dipalua Jehovah do nasida marhite. Si kores naso manada Tuhani. Sadok aka amang doot inang. Ragam do. Dalan dipatu pada bata. Laho paluahon. Akan nahinangan ni rohana. Ragam do dalan dipatu pada bata. Asa tung malua jala marhasonangan ngolut taon. Dohono dope. Naso diramoti. Jala didongani Tuhani hita. Atia kamang dohot inang. Boy majo hitam amereng satu kimulap tupudi di pardalanan ni ngoluta saha tu tikion. Di umur tanah sonare. Alani ise do. Out unang Jehovah madongani hita. Dan mungkin saat kita satu tikion. Kalau bukan karena pertolongan Tuhan. Di tonga-tonga ni parumah tangga muna ke amang dohot inanggo. Dan di paru kilon laho pasikolahon akayanakon. Para ekonomion natung macai lam susah. Tapi Allah selalu menunjukkan pertolongannya. Allah selalu menunjukkan cara jalan kepada umatnya. Idunahina tidak koni parpesalmenon. Mereka betul-betul merasakan parpesalmen. Mazmur Daud merasakan itu dalam perjalanan hidupnya. Naso tarsirang ibana. Sian pangurupion di Jehovah. Dia betul-betul menyaksikan bahwa di tengah-tengah perjalanan kehidupannya. Allah itu senantiasa merancang kehidupannya. Debata dona gabe sumber pangurupio di ibana. Nang di tengah-tengah ni ngolu ni bangso Israeli. Jala ido nanidok ni bangso Israel. Out unang Jehovah. Nama dongani hita. Purian itu hata nahi naolongan di bagasan Kristus Yesus huputi kami
sada barita naginuriton ni mungkin nama nami akka ina nami adong dihita buku ipola ni jamita te. Ale adong di si sada barita turi-turian na ditulis ni amang padita Dr. Sukanto Limbong. Didok ibana songonon. Parsoryo di sada rumah tangga na baru jongjong. Taringo tu holong ni pangoli mangodihon. Orwana. Ujulao mangadopi gokon ni keluarga nasida di sada huta. Ala somaldo. Najolo diluati di pio todong. Pengantin baru ate. Somal dopei, adong dopei. Ya do tong di hutan nami songoni wingo dopei. Di pio pengantin na baru asa rotu bagas na lahomangan. Hape topuma ditobak na langai ditikineng manopo jabu ni todong nai rosa da ibo. Taboto de buah kamang dot inang ibo. Ulhami tiki pelayanan nami di Pitupohan godang dua ke ibu di siala hutan dotongan. Sonanggo ibu harimau piadong. Tapi tuh rete ibu. Pasti dia imas ngoni mas warana nggak dicontoh nih amang nakani. Ibu. Rosa de ibu madapoton nasida. Alani songgo ni rohani pangoli pitor maporus maibana marikati litun ditinggal homa. Orwani, dang dioti ho beri penai, alani biarna, orwani pe, alani songgok ni rohana, di bere ngalitu be pangoli gabe pitor manigor pingsan ma ibana. Dang sadia leleng akamang dohot inang, sadar ma orwani, jalanunga belaon akaning iboi, dung jupang dohot pangoli gabe disukun pangoli ma orwani. Ay songon na di umma ibu do nakani ko bereng ini na ibana. Alam martamu di bana di bereng imano do nama sayang. Gabi dia lusi orwanima. Dang na di umma. Na marhusip do ibu itu au. Bailaho do amatami. Apala ibu pe di bereng. Nunga mabiar jalalitun ibana tumadikoko. Inna ibu itu au nina. Akamang dohot inang on masada tudosan ningolu nasoharu boi. Pangasahonoton, bahkan keluarga PI, bahkan suami atau istri pun itu, bahkan todong PI, bahkan dong PI ali-ali PI tungna soboy do pangasahonot tai. Songon cerita ya teh dia rela untuk menyelamatkan dirinya gak bisa ditinggal lo dori penai, dang didongani, dang diodingi be, dang diurupi dong masih narohana. Yang penting selamat aku dari sini. Erge do ale adong, erge do cerita ya teh. Alai adong makna yang mau disampaikan. Ternyata jangan kita mengandalkan pangurupion sian akadongata. Bahkan keluarga pun itu. Alai tapi ayah, boy dotong suatu saat mereka akan meninggalkan kita. Mereka tidak peduli dengan keadaan kita. Alani do kamang do inang nuaeng. Jehovah do nama ngurupi. Doho nama dongani hita. Moloso Jehovah nama ngurupi doho nama dongani hita aka amang dohot inang. Nunga haru sun siap hita selesai dong 10 tahun sian portibiona te. Mati do hita mau do hita. Alana diurupi, alani na di dongani do hita makana boy hita margogo satu tikion. Alani do di do holan Tuhan Yesus do nagabe ale-ale nasumurung di tonga-tonga ni ngoluta dang jolma dang haportibion. Asa tong do nang dipaing otur puko tu hita kamang dohot inang. Moloso Jehovah nama dongani hita. Didok saing ngolu-ngolu do hita bodutonna. Kita akan ditelani hidup-hidup. Lapatan na godang ni ancamani. Na boy mabodut hita aka amang dohot inang. Boy doi sian bagasan nang sian duru ni diri taon bahkan bisa mengancam nyawa kita. Songon akka nama ngamut manang songon bajir bandang na boy roto puso pamotoan. Songoni ma ancaman ni pardalanan ni ngolu taon. Ancaman na masa di tonga-tonga ni ngolu taon. Na boy mangarongrok kitaon.
Naboi mangarsahi todita songon natar surah di ayat 4 dohot ayat 5. Songon biru-biru na maluasian ngingi ni babiat. Songon pidong na maluasian sambil ni parsambil nang nunga mato sabiliga be malua hita. Banyak sekali ancaman yang kita hadapi. Odo na dihadapi ni parposalmen nang bangsa Israel hatiai. Mereka mengancam, mereka terancam kematian. Bahkan taberang masih David na dilele-lele ni si Saul ibana martamuni ibana tusan. Asa unang tardapo tu si Saul alay tong do jupang ibana do musuna. Kemanapun dia melangkah berjalan, dia selalu terancam. Alay di hati dakon ibana do. Anggo sode bata na mangurupi au. Ngasia. Nga selesai ngolukon. Alay alane de bata no mangurupi ibana madongani ibana ido makanya di hati dakon ibana ma par di pesalmen 124 ton bahwa Allah itu menjadi penolong kita. Ibana dan agabe pangurupi di hita aka amang dohot inang. Ay di tonga-tonga ni ngolu tope ido makana di dok manusia adalah serigala bagi sesamanya te. Oh dosa rupa birong. Alai roha marasing-asing. Boy doon dong atau nadilabung ta ini menjadi ancaman bagi kita. Boy do nadilabung tai, nadihumaliang tai menjadi bencana di tengah-tengah kehidupan kita. Boy doon nanaing mangalonoko kita, boy doon nanaing maupo kita. Boy doon nanaing mangarongrong ngolutaon, boy doon nanaing mangarusak todi taon. Untuk itu, nanaing dohonon naka amang dohot inang. Pangurupion, holansian, Tuhan debata Jehovah. Alanido di ayat tolu, di dogdo di bagasan turpuk taon naka amang dohot inang. Di panoboni rimas nasida dopak hita. Manusia memiliki sifat, ya salah satunya. Boy dodang terkontrol ibana rimas nate. Boy do alani pangarimuason jaladang adong na boy papuason nasida. Aka sojolo hancur aka jolma na hinasogohon nai. Ini sifat manusia kamang dohot inang. Muruk nai songon api na manala-nala, songon api na naing manutuk kita. Ini yang harus asa siap kita mangadopion di tonga-tonga di ngoluta. Alani unang pangasahon. Ahana adong di hita. Alai pangasahon ma pangurupion nasian Tuhan debata Jehovah. Kuriana hinalongan di bagasan Kristus Yesus. Anggoso Jehovah nama dongani hita. Nunga harus siap hita. Alai diurupi Jehovah do hita. Jala didongani do hita mamolus saluhut nai. Alani ikon patuduhonot tadoona kaamang dohot inang. Lasni roha di padonganion di pangaramotion ni Jehovah di hita. Dohot makatidak kon huaso. Dohot gogo ni Jehovah. Nama dongani hita. Ido makana takas. Didok parpesalmen di ayat walui. Tabuka do anong do di hita bibel tahe. Di ayat walu. Rak majo hita majaha di ayat walui ya kamang dohot inang. Manang na adong do di slide. Di ayat walu. Rapi hita majaha. Ianggo pangurupio di hita. Ianggo pangurupio di hita di bagasan gowarni Jehovah si topa langit. Doho tano odo. Di patupa Jehovah do haluauni tu bangso Israel. Marhite pangaramotio dohot pandongan yonna. Mardongan gogo dohot waso naso hatu dosan. Las marhite pakatik dakono ni nasotupa be bangso inian. Ikon marhaposan tu akka hagogoon na asing. Tu waso na hasing soholan. Marhaposan tu gogo na siya debata. Songoni donang. Di tonga-tonga ni parngulut tao na kaamang dohot inang. Jehovah do.
nama ngodiho kita. Ibana do de bata nama buat aka sude masalah di tonga-tonga ni ngolu taon. Ibana do de bata nama buat aka parsorion parukilon nasonggop di tonga-tonga ni ngolu taon. Jala ibada na paluaho kita sian saluhut nai. De bata sasada sado nama ngurupi hita. Jala dang adong pangurupi na asing soholan pangurupion nasian goarni de bata Jehovah. Mulo turpuk epistel jamita di partangyangan aka amang dohot inang. Dipaingok do disi diturpuki bahwa kita harus belajar untuk berbuat yang benar, berbuat yang baik. Tu saluhut natinopan di debata. Songon tema ni oikumene inklusif. Menghadirkan kebaikan Allah bagi sesama semua sude natinopan di debata. Bohado hita ka amang dohot inang borhat di perjalanan di ngolu taon kita melakukan kebaikan. Didok disi manang ise na mangalehon aik satahu ate na painupon aik satahu secangkir air saja sadia marwaya marwaahan yate. Tapi dari perbuatan hal yang terkecil itu kita mau diajari ditogiho diaraho dohita ka amang dohot inang. Mari berbuat yang baik. Sekecil apapun itu. Tuhan melihat, Tuhan tahu. Bahkan Tuhan menambahkan itu. Tu akahalak naso sahorong dohot hita. Di bagasan turpuk evangeli epistel lakinani. Bahkan yang dicela akasiseani ketika mereka berbuat yang baik. Nama ngasahon goarni Kristusi. Ala sosohorong dohot nasida. Madidog Yesus. Unang orai. Jangan larang. Unang orai ibana nian. Alaniaha. Manang ise na mangulahon. Ulaon. Na denggan. Namet petpei. Tuhan itu memperhitungkan itu semua. Jala didok. Dapotan upado. Nasi dari si. Ido di arah tu hita ka amang dohot inang. Bohado hita borha di tonga-tonga ni ngolu taon. Hendak melakukan kebaikan. Namet metpei. Bahwa Tuhan berkenan untuk selalu memberkati kita. Tarpasu-pasu do ngoluta. Molota ulahoni di bagasan las ni rohate. Wale unang atongan pencitraan tong dihitate. Anggoi ngasing be. Ada niat terselubung. Dang dinggan be. Alani do kamang dohot inang. Pangurupion holan sian goar ni debata Jehovah. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan yang menciptakan semesta langit dan bumi. Di dalam perpesalmen di ayat walui. Bohado hita kamang dohot inang. Maka tidak konon di tonga-tonga ni ngoluta. Nang rajumata hita. Nang manian kita pabuah-buahon tu akadongata. Sude. Namasa digulmit ni ngolutaon. Tarajumi do padonganion. Pangaramotion. Dohot pangurupion nasian goarni. Debata Jehovah. Apa yang sudah kita alami. Apa yang sudah kita rasakan hingga saat ini. Tidak terlepas dari penyertaan Tuhan. Tidak terlepas sian pangurupion di debata. Alanido molo adong dihita. Naing mata kas rajumata. Bahwa ini adalah berasal dari Tuhan. Unang gabi mata gijang ni roha dihita aka amang dohot inang. Madalani ngolu taon. Sude na masa digulmi ni ngolu taon. Asa tabahen ma. Tuhani menjadi alfa dan omega dalam kehidupan kita. Dimulai bersama-sama dengan Allah dan diakhiri dengan Allah. Ay molo nunga Tuhani do tabahen na parjolo yang awal di ngolu taon totu gabe ibana ma dasor ni ngolutan. Totu dalam perjalanan hidup ini kita akan mempunyai titik tuju yang jelas. Asa taboto sia dia hita jalalau tu dia hita ikon Tuhanido nagabe dongata. Alani akamang doot inang molo dang alani Tuhani. Saya songon halak nalilu do hitate. Kon rajumata doi. Kalau bukan karena pertolongan Tuhan. Nggak tersesat ngulut tahun. Songon halak nalilu do hita non. Dang taboto tu dia hita. Atong tabayan ma Tuhani nagabe pangurupi di hita.
tabaen matuhani nagabi penuntun di tonga-tonga ni ngulut taon. Amen. Martangiang mahita. Moliate matotong di sobahon nasa rohanami tuho ali Tuhan di bata Jehovah. Di sude gulmit ni ngulunami. Purajumi hami doali Tuhan. Asini roham. Pangurupionmu. Padonganiomu. Pangaramatiomu tuhami ganup. Bahin naboi hami ali Tuhan. Sahat tutikion. Alani ali Tuhan unang loas hami. Mga sahon. Hamaloon, hagugoon, puaso nami di portibion, nang mga sahon akadongan nami. Ay hurajumi hami do idang tuki laho palu aho kami, sian akan namasa di tonga-tonga di ngulu nami. Alay mga sahon goar mo mahami ali Tuhan. Pwede lehok ko di hami gogo. Pos ni roha, mga dupi saluhut nai. Tuhan di bata Jehovah, lopokon mahatam tu bagasan roha ati-ati ng pikiran nami. Asaon nagabi ojahan nami. Dinalaho mga laka manaripari sude pardalanan ni ngulu nami. Dongani jala pasu-pasu mahami ali Tuhan. Di sude na masa di tonga-tonga ni ngulu nami on. Pasu-pasu sude ruas ni huriam. Lehonom muhahi pason. Las ni roha gajang ni umur di tonga-tonga ni ngulu na. Sude na niula ni tangan na manang di dia pena sida mangula hosa. Homale Tuhan. Nasa totong mga ramoti, mga dongani, jala mamasu-masu sa luhut nai. Di pesta ni Huriam di tanggal 6 Oktober 2024, AKBP Seagulon, nanaing patupahon pesta puncak tahun Oikumene inklusif, sekaligus pesta gotilon, maka mulatehon sude dengan bahasa male Tuhan nang hujalohami. Di pardalanan di ngulu nami salileng nasa taunon. Alani ali Tuhan, tuhodo pasaton nami sude ulaw nami nangaka persiapan na di patupan ni aka panitia. Asa donga namu aka amanami na nami. Dinalaho patupahon saluhut nai. Lehon dihami saluhut na ruas ni Huriam. Sada ni roha, dinalaho patupahon ni asa boy hami ali Tuhan. Mga lehon, manang mangurupi, marhite aka pamikirion, materi, kontribusi, di aka ulawan pesta nami iya le Tuhan. Nahura jumi hami, hinariko ni aka program na naing sidalatonon nami, di tonga-tonga ni Huriam HKBP Seagul. Dongani saluhut na aka panitia le Tuhan nang makalujahon saluhut na lehon hagipason, pos ni roha di nasida. Nang sudi parhalado ni Huriam nang pangulan nagot tiki, na marhobas di tonga-tonga ni Huriam. Asa para sahalaw mo ami ali Tuhan. Lehonomu dihami pos ni roha. Lehonomu dihami gogo dinalaho mangulahon saluhut na. Dia karuas ni Huriam natongon di bagasan parsahiton. Nang dia kana pemulihan pe. Asaho na madaw ni pamatang na. Napahirason na sida le Tuhan. Asa boy na sida malum sian akasahit na. Boy museng manguduti sude aka ari-ari ni nguluna. Atong saha di homa sude nasa ulaw nami. Jala saha di homa daging doho tod di nami. Di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amen.